Lah samo se pamatang jo sawah dek nyo, Mak. Binguang lo kadang-kadang, gai. Ndak ado taratiknyo satiok lah urang kini, cak lah tu. Ni anak ketek, gai, baa caro mangecek, ndak ado nan pandai, cak lah tu, Mak. Ah, cubo pakai ni tu kalimat kama senang tadi, Mak, eh. Kan tahu, Mak, dia, Mak. Tadi, angkek tu, angkek tu ah. Itu tu ndak sasuai doh. Walaupun ka manurun dah mangecek manyuruah ka urang tu nah, ndak muah doh. Basitinah, baalamaik. Kia-kia ko memang kato nan ampek ko kadang lah mulai ilang gitu ah. Sehinggo tajadilah model tadi. Sebenarnyo kato nan ampek ko adolah caro tiok ari urang Minang hendaknyo bakomunikasi. Olahlah, bro. Tadi kan, Mak, sedang ado acara, Mak. Urang sedang rami-rami. Sak marasai kanai suruah se ambo nyo, Mak. Padahal nyo kaciak, nyo suruah-suruah se awak dek nyo. Lah samo se pamatang jo sawah dek nyo, Mak. Binguang lo kadang-kadang, gai. Ndak ado taratiknyo satiok lah urang kini, cak lah tu. Ni anak ketek, gai, baa caro mangecek, ndak ado nan pandai, cak lah tu, Mak. Urang kadang. Buyuang Atuang, Mak. Antahlah, kok ndak rami tadi tu alah babaoknyo, tatangani lo nyo surang tu, Mak. Buyuang, Buyuang Atuik. Buyuang Atuik, Mak. Aponyo? Awak sak marasai kanai suruah-suruah se dari tadi, Mak. Awak tahu sedang ado acara, Mak. Tapi ndak lo model tu caro manyuruah tu, Mak. Kan bacaro lo caro manyuruah tu, Mak. Ndak sumbarang se manyuruah-nyuruah urang tu, Mak. Kalau awak mah tahu se, kalau ka dikarajoan tu karajoan, Mak, gitu. Tapi caro manyuruahnyo ko dak cocok dek awak tu, Mak. Tapi kalian ndak kanai tangan ni paja doh? Ndak jadi doh, Mak. Lah sakik lo ati raso kan lah. Tu masiang diri se lai. Tong lai sobok jo Mak di siko, gitu. Yo, nyo apo ka balai tadi? Nyo manga sabananyo? Di tu, Mak. Awak kan sedang acara rami-rami. Nyo tu kan minta tolong maambiakan galeh, samo piriang lah, untuak acara ko. Nah, pas awak ka apo tu kan, Mak, lai ka awak ambiak jo piriang ko. Tapi nyo ariak gadang se awaknyo, Mak. "Oh, tolonglah ambiak piriang tu ah," kecek, "ambiaklah galeh tu ah," gitu. "Urang ka makan, ka minum siko ah," keceknyo. Itu ka Buyuang Atuang tu awak tadi, Mak. Pun nak sakik ati awak deh, Mak. Yo, awak ambiak ajo piriang tu, yo, ambiak galeh tu. Siap tu awak pai lah, Mak. Acara tadi, keramaian tadi tu. Iyo, Mak. Acara tadi tu, Mak. Jadi, pangkabalanyo dek a namonyo ko, dek karano disuruah-suruah atau baa sabananyo kini ko? Bukan dek suruah-suruah, Mak. Kalau disuruah-suruah tu, dak ado lagi masalah tu, Mak. Tapi caronyo ko, Mak. Dak tahu jo kato nan ampek tu nampak doh, gitu. Dak tahu nyo baa caro manyuruah urang nan labiah gadang, baa caro mangecek ka urang nan labiah gadang. Dak tahu si Buyuang Atuang tu doh, Mak, gitu. Oh, itu. Itu pangkabalai sabananyo. Oh, berarti mangecek, yo. Caro mangecek ndak dapek dinyo tu, kan? Batua bana, Mak. Yo, bakecek Ujang dia. Kato nan ampek. Yo, itulah kondisi ari ko. Kato nan ampek tu, kalau di urang Minang kan salah satu hal yang wajib nyo pandai, nyo pelajari. Yo. Tapi, akie-akie ko memang kato nan ampek ko kadang lah mulai ilang gitu ah. Sehinggo tajadilah model tadi. Jadi, Ujang tadi disuruah dek Buyuang ka itu tibonyo. Yo, Mak. Dan nyo manyuruah nan si Buyuang ko, mayo ketek pado Ujang. Yo. Tasuruah dek nyo Ujang. Yo. Ti sakik ti nak. Batua bana, Mak. Tapi bukan gara-gara kanai suruahnyo, tapi ndak pandai caro mangecek ka awak tu, Mak, gitu. Jadi giko, Ujang sacaro pribadi tahu a nan kato nan ampek tu? Satahu Ujang, kato nan ampek tu aponyo, Mak? Kato mandaki, manurun, malereang, mandata, itu sajo tahunyo, Mak. Tapi untuak mandalaminyo, Ujang sabananyo ndak lah tahu doh, Mak. Oh. Jadi sabananyo iko, Jang. Di Minang tu diatur juo caro awak mangecek atau berkomunikasi. Di dalam berkomunikasi, urang Minang tu punyo caro, punyo sikap, dan punyo, apo namonyo, strategi. Strategi. Jadi, strategi komunikasi di Minangkabau tu, atau caro berkomunikasi di Minangkabau tu, disabuik dek urang-urang dahulu namonyo kato nan ampek. Seperti nan Ujang sabuik tadi. Nan pertamo ado kato mandaki. Nan kaduo, ado kato manurun. Nan katigo, ado kato mandata. Nan kaampek, ado kato malereng. Dek Ujang tadi mangecek indak lo samparono anu keh. Mak surang cek deh. Jadi, Mak, tolong surang cek, Mak. Ya, kano sabana giko. Kalau tapek caronyo, itu komunikasi di Minang ko antahlah ka rancaknyo. Tapi yo tapek caronyo. Tapi kalau ndak tapek caronyo, satiok mangecek, satiok raso kakan mangutuak se ati ko kita. Mangko di situlah disusun caro berkomunikasi dengan caro bertingkat tadi. Giko. Untuak kato mandaki. Kato mandaki ko adolah kato atau caro kito berkomunikasi dari nan ketek ka nan gadang. Ko mandaki ka. Yang ko sacaro anunyo tu yo, Mak caliak di ma pakainyo yo. Nan mandaki tu dari ketek ka nan gadang. Nan kaduo, ado namonyo kato manurun. Itu lawan dari kato mandaki tu, yaitu dari nan gadang ka nan ketek. Oh, iyo, iyo, iyo. Nah, ko. Nan salanjutnyo ado kato mandata. Iko go bahaso nan dipakai katiko awak mangecek jo sapantaran, samo gadang, sapamenan. Bahkan iko go ado lo tampek lain iko. Walaupun kadang gadang ketek ko, amuah tapakai kato mandata di tampek-tampek sesuatu. Yang katigo, kato malereng. Inyo indak mandaki, inyo indak manurun, indak mandata, iyo malerengnyo. Makasuiknyo apo? Iko ado wakatu dan tampek sesuatu untuak manyampaikannyo. Lah kito jalan tu lo. Sampai situ. Sudah tu, Mak cubo lai surahkan ciek-ciek. Kalau kato manurun, Mak, dulu. Dari nan gadang ka nan ketek. Nah, jadi, Mak. Kato manurun tadi ko dalam kehidupan antaro urang nan tuo jo urang nan ketek, urang nan labiah gadang jo nan labiah ketek, gitu tibonyo babeda umua, panuah jo kasiah sayang. Panuah jo kasiah sayang, kasiah sayang. Iko ndak perintah ko doh. Walaupun biko ado caro mangeceknyo dengan perintah. Tapi mamarintahnyo jo kasiah sayang. Iyo, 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 iyo. Nah, oke. Yang kaduo, katiko nan ketek ka nan gadang, inyo panuah panghormatan. Nah, iko kato lah mandaki tadi. Iyo, iyo, panuah panghormatan berarti, panuah panghormatan. Kasus Ujang gini ko. Si buyuangnyo ketek pado Ujang. Iyo, Mak. Ketek. Dan katiko nyo ketek pado Ujang, dan nyo ngecek ka Ujang, seharusnyo mamakai mandaki itu. Mandaki. Tapi, mandaki tadi ko bukan hanyo sekedar hormat. Oh, ndak baitu sen doh. Panghormatan yang tumbuah dalam kato mandaki itu dari tiok-tiok komunikasi ko, itu sahinggo kato-kato dalam komunikasi pun dipiliah. Misal, kalau tadi, "Angkek tu, angkek tu ah." Itu tu ndak sasuai doh. Walaupun ka manurun dah ngecek manyuruah ka urang tu, ndak muah doh. Basitinah, baalamaik. Oh. Ha, baagak-agak. Misal, ngecek ka Ujang. Da, minta tolong cek Da. Ah, pakainyo minta tolong. Tapi, apopun bahaso nan dipakai di dalam duo caro ko, harus kaduo-duonyo, kalau nyo mandaki, harus penuh di dalam baliak carito tadi, kalimat ni kalua tu dengan penghormatan. Walaupun kalimat samo tadi ko. Iya. Ha, ulang liak. Kalimat yang dipakai katiko manurun tadi, misalnyo, "Oh, nakan." Ha, berarti seorang mamak ka kamanakan. Baa pandapek? Baa pandapek nakan? Dan baitu juo katiko nyo mandaki, "Mak, baa pandapek, Mak?" Samo ndak kalimatnyo? Samo, Mak. Tapi timba baliak, ado raso nan babedo. Katiko nan ketek batanyo pandapek ka nan tuo, panuah dinyo panghormatan. Nyo batanyo tu dengan tujuan manghormati mamak. Iyo, iyo, iyo. Ha, baitu juo katiko nyo nan gadang batanyo ka nan ketek tadi dengan kalimat yang samo, di dalamnyo panuah kasih sayang. Ah, ngarti, Mak, ngarti. Ha. Ha. Di dalam caro komunikasi ko ado lo kunci ciek lai. Apo tu, Mak? Raso jo pareso. Ah, apo raso jo pareso tu, Mak? Ha. Raso jo pareso ko, kalau sacaro umum salalu dibaco urang raso dibaok naiak, pareso dibaok turun. Bamacam panafsiran urang. Tapi salah satu dari sakian banyak panafsiran tadi tu, raso jo pareso ko adolah di dalam komunikasi, marasokan apo nan ka dirasokan urang katiko mangecek sasuatu. Oh. Iyo, iyo. Apo nan diraso, yo, Mak? Iyo, misalnyo, Mak ngecek jo Ujang ini. Iyo. Katiko Mak mangecek model iko ko, Amak marasokan, mambayangkan aan panarimaan Ujang. Nah, bahkan, nah, contoh lai tu, katiko seorang mamak mangecek ka kamanakan, mamak nyo ka mangecek kamanakan. Nan si mamak ko mamakai raso baa diri kamanakan tadi manarimo keceknyo. Ah, dari situ tumbuahlah kasih sayang daknyo. Dek raso pareso tadi, Iyo, Mak. tumbuah kasih sayang. Kasih sayang. Eh, kok iko dikecek kamanakan den gua. Lai ndak maupek kamanakan den. Oh, iyo, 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 iyo. Jadi, sabalun nyo mangecek tadi, nyo pikia-pikia dulu, nyo raso-raso dulu, nyo pareso dulu. Salah satu panafsir raso pareso tadi. Kalau bahaso yang labiah mudah kito pahami, santunnyo dalam babahaso. Santun. Santun tu marasokan apo nan dirasokan urang lain. Urang lain. Ah, ma, kok padiah dek awak, yo kok miciak urang, piciak awak dulu. Iyo padiah tu ndak? Ah, itu, iyo. Itu. Jadi, itulah yang kajadian tadi tu, mah, Jang. Katiko Ujang tadi disuruah dek si Uyuang nan ketek, dan suruahnyo suruah tariak lah, bana, anjak lah iko itu, geser lah iko, tantu itu kalimat tadi. Yo agak tapadiah. Kanapo? Karano si Buyuang indak mamakai kalimat yang tapek, caro nan tapek. Mungkin kalimatnyo samo, nadanyo bisa babeda. Dan itu menghasilkan caro pemahaman nan babeda pulo. Ah, itulah nyo tu. Mangkonyo, ai, agak tasakik tu Ujang tadi, nak. Sakik, Mak. Tak ado rasonyo ka mangecek tu. Tak nyo pareso keceknyo suruah awak tu, Mak. Tapi, yo, model itulah, Jang. Makasuiknyo, dalam berbahasa tadi tu memang urang Minang diaja. Diaja pulo caro berkomunikasi. Karano urang Minang ko bukan hanyo sekedar santiang bapikia, tapi juo santiang mangucapkan dan berdiplomasi. Ah, diplomasi itu komunikasi. Maolah-olah kecek urang weh. Oh, berarti diplomasi tu di Minangkabau tu dasarnyo kato nan ampek tu mano, Mak? Salah satunyo gitu, ha. Salah satunyo. Kini Mak ansua saketek lai. Ka yang namonyo mandata dulu. Mandata ko dipakai untuak sepantaran. Sepantaran. Saumua, sapamenan. Ha? Iko pakai mandata. Mandata. Contoh, Ujang jo Udin. Kalau Ujang jo Udin tu panuah dengan canda tawa, panuah dengan garah, panuah dengan raso, yo namonyo awak sanu mah, sakawan namonyo, sapamenan. Kadang, yo, kalimatnyo, "Kama kawan di?" Ha. Tapi kalau kama kawan tadi kito sampaikan ka atasan wak, ka mamak wak, atau urang labiah tuo, ibu wak, "Kama ibu di?" Oh, kasa. Kasa bana bunyinyo, Mak, kalau ka urang. Baraso itu. Kasa bana, Mak. Ha, "Kama abu tadi?" nyo. Eh, itu tasingguang ibu wak mah. Iya. "Kama amak di?" nyo. Hah? Nyariak se den nak ka den. Ah, tu nan tadi tu. Taraso. Tapi kalau sepantaran, samo gadang model Ujang jo Udin, ah, biaso se tu. Ya, bagarah se no, Mak. Kama se, Jang? Dah, dah nampak-nampak dah. Ah, cubo pakai ni tu kalimat kama se nan tadi, Mak, eh. Kan tahu, Mak, dia, Mak. Jadi, kama se nan di Mak, ya. Ah, langsung pakai. Ya. Kena lampang aja langsung. Jadi, kato mandata tadi tu, sepantaran, sapamenan, saumuran. Ha. Tadi ado Mak agiah kunci ciek. Dek gara-gara tampek bisa pakai kato mandata. Baa tu, Mak? Nah. Kalau yang tadi tu kan ndak ado Wakatu tampek, pokoknyo pakai ko. Nah, untuak mandata agak ado beda, Cek. Apo tu? Misal di lapau. Ah, mangko ako hati-hati ko. Di lapau tu payah wak mamakai bahaso mandaki, manurun. Kalau lah samo sapamenan wak di lapau, samo main koa, samo main domino, itu sadang main domino, main koa, atau main alah namonyo, bagaluik di lapau, itu biasonyo dipakai urang lah samo data sadonyo tu. Mandata sado tu, Mak? Yo. Kalau sadang main yo, Mak? Yo, maaf mangecek weh. Ah, main koanyo lamo turun, buangan kan. Ah, di ma lo macet tadi ko. Padahal nyo mangecek ka urang nan labiah tuo padonyo. Cuman, bahaso nan iko dipakai ko, kalau di lapau, ko lah pamenan lah di urang. Mangkonyo jarang urang nan namuah duduak dicaliak agak-agak lai tu. Walaupun tibo di lapau, harus pandai-pandai duduak, biko salah duduak. Oh, iyo, iyo, iyo. Biko, misal, mamak kamanakan duduak baduo ko, main baduo, duduak di situ maota-ota, ah, nan kamanakan iko, tantu bahaso kamanakan jo bahaso mamak beda. Ah, betul. Tapi dek karano nyo bagarah? Taloncek ko kato. Nah, tak apo nak, Mak. Tapi kalau iyo si mamak ndak paham, si kamanakan ndak paham, nyo belo duduak baduo, kalua kalimatnyo itu, tu berang kamanakannyo, tu mamak ndak tantu namo dio tu mah. Lah tahu ado mamak di situ, kamanakan di situ, yo, Mak? Yo, atau sabaliknyo. Ha. Mangkonyo urang dulu tu jarang kito caliak kalau ado mamak, tu kamanakannyo agak manjauah dari lapau. Yo. Jadi kalau duduak di lapau tu bakecek urang tu lah samo duduak di tapi tabiang, kalau indak tapi ombak namonyo tu. Di ma takana aia ko malatuih, malatuih tibo di awak, di awak kanai. Iyo, iyo. Sabalun Mak taruihkan nan tigo ko deh. Eh, nan kaampek ko. Tigo sabalun yang partamo Mak, yang awal Mak baco ko, rato-rato di mano pun dunianyo, iko mamakai katigonyo. Rato-rato. Rato-rato, yo, Mak. Di mano pun belahan dunianyo. Punyo, mungkin caronyo nan babeda, bahwa ado penghormatan nan ketek ka nan gadang dalam berbicara. Baitu juo ado kasiah sayang dari nan gadang ka nan ketek dalam mangecek. Ado pergaul, ado bahaso santai, bahaso harian, bahaso garah, bahaso pamenan dari samo gadang. Gitu? Dan di mano ko rato-rato ado di belahan dunia mano pun. Nah, untuk yang katigo tu ado di mano-mano. Nah, ado. Yang kaampek ko, Mak? Ah, nan kaampek ko agak beda. Hah? Manuruik Mamak, sapangatahuan Mamak, iko nan khusus punyo awak Minang. Disabuiklah namonyo kato Malereng. Malereng. Malereng tu ndak lo mandaki. Karano etongan mandaki maksudnyo luruih ka ateh. Manurun, moleko ka bawah. Kito tibonyo, ah, kalau nyo data, yang iko. Ah, vertikal, horizontal, ah, gitu. Ya. Kalau inyo ko miriang. Ah, diagonal. Landai, ya, tu. Ah, agak landai, itu. Landainyo, ya. Antaro mandaki jo manurun jo mandata, ah, ko nyo tigo ko. Yang di antaro nan tigo ko. Kalau di dalam bahaso urang Minang, kalimat malereng ko panuah dengan kalimat nan bahati-hati. Kalimat nan ndak tembak 12 pas. Model apo caro tu? Kalimat nan bajago-jago. Kalimat yang di dalamnyo mungkin sajo nan disampaikan tidak samo jo nan dimakasuik. Kieh mungkin di dalamnyo tumbuah. Kieh. Kiasan. Iyo, iyo. Di dalamnyo mungkin ado makna nan tasimpan. Tapi ndak disampaikan lansuang. Tasirek. Tasirek. Indak tasurek lai doh. Ha, kadang santiang lo den gitu dio. Jadi, misal, salamo ko dipahami urang, kato malereng ko biasonyo dipakai oleh antaro sumando jo mak rumah. Sumando jo mak rumah. Jo mak rumah. Di dalamnyo penuh raso kehati-hatian. Maksudnyo apo? Mamak rumah ndak buliah mamakai kalimat manurun ka sumando. Sumando indak lo mamakai kalimat mandaki. Apo lai kalimat mandata? Jan samo data samiko sawah matang. Iyo, iyo, iyo. Tapi, inyo mamakai yang namonyo penuh raso kiasan tadi. Contoh, misalnyo, ado mamak nan tuo di rumah, mamak rumah dari surang sumando. Ko biasonyo pamahaman urang tuo majan mamak lo. Misalnyo nyo ka mintak tolong ka sumandonyo. Nyo carilah dulu kamanakannyo. Dek si mamak, indak sumandonyo cari doh. Oh. Batua, Mak. Baa kok kamanakan tu, Mak? Ha. Misalnyo, dek karano dalam ponuh raso-raso hati-hatinyo, jan biko, talonsong biko, kecek urang. Karano urang ko bisa jadi nyo samo tinggi, samo randah, tapi karano ado beban di baliak tu. Ah, mangko ko yang Mak kecekan tadi khusus Minang, bah. Misal, Udin babini. Tibolah Mak misalnyo. Dan Udin sumando Mak. Kemudian Mak kecekkanlah ka kamanakan Mak. Ayah si anu lai di rumah. Ah, tu, Mak. Padi alhamdulillah lah agak masak nampak tu, ah. Kok lai indak sibuk ayah si Udin, laki si anu, gitu tibonyo, laki cupiak lah, ayah si anu je. Ndak sibuk, tak tolong ciek kalau amuahnyo, kalau lapang alamnyo untuak manyabik padi. Inyo ndak amuah, bahkan tembak lansuang se ndak bisa doh. Nyo tanyo lo ka urang lain, ah, tu lah malereng itu. Tolong sampaian ciek ka si anu bisuak, eh. Kok lai ndak sibuknyo. Itu satu. Iya, iya. Atau sabaliknyo, atok rumah bocor, nan Udin tingga di rumah mintuo. Kemudian, nan mintuo ko, maaf, nan inyo mungkin ekonomi kurang. Sahinggo atok bocor ndak tagaduah lah doh. Nan inyo baharok lah Udin nan Ya, manolongan. Mamelokan atok ke. Kok ka maupah lah, kok anu, nyo ngecekan giko ah. Eh, agak lain no. Ah, namonyo ko lah kalam tangga ko lah agak dingin kini. Baa ko baitu tu lah agak titiak-titiak lah, anu saketek ah nyo. Nyo ngecek samo inyo tapi dakek Udin. Sabananyo nyo ka mintak tolong ka Udin ko, cuman caronyo apo? Ah, Udin se narih lai. Eh, barati amak, apak ko, ayah ko mintak tolong mamanuan atok ko mah. Sabananyo, inyo ingin manyuruah Udin, tapi ndak ka mungkin tasuruah Udin doh. Nyo sindian se. Disindia ya teh. Ah, iya, iya, itu lah. Iya, iya. Jadi, eh, ndak itu doh ya. Kalau lai ndak sibuk, kalau ndak ujan hari bisuak bialah, Den ndak yo doh ka karajo sudah, bialah Den pelon nunggu suah. Ah, ayolah, makasih, Din. Ah, iya, tu iya, iya, iya. Atau bayang? Tabayang, tabayang, Mak, tabayang. Atau cek lai. Mintuo kebetulan nyo marokok. Nan sadang duduak di rumah, awak di teras mintuo puta-puta se. Nan awak tahu tadi rokoknyo nan terakhir dibakanyo. Tu nyo lah baputa kalusuak kateh ka bawah, kalusuak kateh ka bawah. Tu lah baputa-puta, batanyonyo. "Oh, Din. Oh, Sutan Udin." Apo? Lah nampak rokok ayah tadi. Mangko di situ kalimatnyo sabananyo yang disimpannyo, "Tak tolong cek kalua maleh jauah nah." Ah, minta balian rokok. Di saat itu awak arok arih. "Eh, ndak salah rokok yah habih tadi nampak yah." "Eh, habih. Ah, ka bali rokok yah." "Ah, malah kau Din ka kalua jo." Ah, malah. Kalau awak tahu mintuo ko lai ado itih. Ya. Kalau, eh, sakali-sakali kan ndak lo masalah mambalian mintuo rokok doh. Ah, ndak itu doh yah. Ah, rokok yah tadi yah. Anu, ah, bialah. Kau Din ka kalua jo. Oh, balian rokok ya lah. Ah. Jadi, iko caro. Iya, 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 iya. Dan mangkonyo, iko penuh kiasan, Din. Nan tasirek-tasirek tadi tu, Mak. Ah, mangkonyo Mak latak di belakang. Dan ikolah kecerdikan, kehebatan orang Minang dalam diplomasi. Diplomasi yang tumbuahnyo dari caro ngecek malereng. Baa caro apo tu, Mak, untuk penerapannyo hal-hal kayak gitu tu dalam kehidupan sehari-hari di luar adaik, Mak, gitu? Ah, iko kuncinyo, Din. Kato nan ampek itu ndak tabateh hanyo dalam acara seremonial adat. Nan Amak contoh tadi ndak ado di adat doh. Itu di luar kehidupan adat, dalam seremoni acara-acara adat tu ndak ado acara adat tadi doh. Bahkan sebenarnyo kato nan ampek ko adolah caro tiok ari urang Minang hendaknyo berkomunikasi. Mau dalam acara resmi, indak resmi, di kampuang, di rumah, bagaua, di ma se, tamasuak misalnyo kok ado urusan di kantua-kantua, ado urusan masyarakat, mangko kato nan ampek dipakai. Jadi ndak tabateh ko doh, ndak ado batehnyo doh. Bahkan di Minang, ndak di Minang, Sampai ko ado urang di bulan tu ka bulan pakai jo kato nan ampek ko dek urang Minang ko, Mak. Alah. Indak harus di acara se doh. Iko salah. Acara se, Mak. Kalau kito memahami kato nan ampek hanyo untuak dalam acara adat, ah, bararti Minangkabau ko hanyo untuak baradaik di acara-acara adaik sajo. Baradaik pas baacara. Tu ah. Padahal kato nan ampek ko dipakai di mano pun, detik kapan pun, dan di lokasi mano pun. Tapi itulah, Mak, ah. Di kondisi zaman yang kini ko, kayaknyo si Buyuang Atuang tadi tu ndak lo dapek disalah, Mak, dengan itu. Setelah pikir-pikir, Mak. Ka sia lo nyo ka baraja model tu, Mak, kita antak kato nan ampek tadi tu, Mak, caro mangecek tu. Di Minangkabau. Kalau urang dulu kan, ado tampeknyo untuak baraja tu, Mak. Di suraunyo mungkin samo guru-gurunyo dulunyo. Surau tu ado tampeknyo baraja gini. Sedangkan kini ko kayak, antah ado kepedulian urang nan tahu kini ka generasi kini ko, antah baa lah, Mak, gitu. Sehinggo ndak tasampaian lah ka kami-kami ko kini untuak caro-caro bakomunikasi di Minangkabau tu tadi tu, Mak. Kama kini bisa dicari ilmu-ilmu untuak itu tu, Mak? Jadi, giko. Dek karano, kalau kecek Udin tadi urang dahulu baraja, urang kini di ma nyo ka baraja, kaitu. Ado lah mangecek mandapek urang dahulu kailangan urang kudian. Iyo mandapek urang dahulu, urang kudian lah kailangan. Batua kalau kito pakai pituah itu. Dan sahingga akan urang dahulu dapek baraja, sedangkan kini nan mudo-mudo ndak dapek baraja lai. Pado sisi itu batua. Tapi ndak bisa model itu tu, Din. Sabananyo baraja urang dahulu samo jo caro kininyo. Cuman mungkin spesifik caro bananyo nan babedanyo itu. Maksudnyo apo? Contoh kini ko, katiko Udin manamui mamak kini ko kan lah baraja namonyo ko mah. Jadi barajanyo urang Minang dulu tu mungkin salah satu di surau caritonyo. Tapi di surau tu yang terjadi adolah katiko nan tuo babagi ilmu, babagi pangalaman ka nan mudo. Satu. Yang kaduo, katiko nan mudo batanyo ka nan tuo. Nah, model itu terjadi di surau dulu. Sahinggo terjadilah penggabungan, pemindahan ilmu. Baik dari nan tuo ka nan mudo, atau nan mudo manarimo dari nan tuo. Nah, kini sabananyo masih tetap tajadi. Tapi sayang saribu sayang, banyak pulo kini nan lah tuo di zaman kini, ado nan paham, ado nan indak. Nan kaduo, kalau nyo paham, kadang ndak lo namuah babagi. Hanyo jadi galah paham jo ilimunyo tadi tu hanyo untuak manunjuak-nunjuak urang nan salah. Bukan niaik untuak mamelokan nan salah. Karano sabananyo, selagi lai duduak jo nan tuo jo nan mudo, babagi mereka basamo, seperti nan kito lakukan kini, di situlah pindah ilimu baraja tadi. Nan mudo namuah batanyo, nan tuo namuah mambari. Sabaliknyo model itu, nan mudo namuah mamagi. Toh, zaman kini zaman Udin nyo. Iyo, Mak. Ah, tu nan mamak tantulah ndak lo tantu zaman kini, nan ape pijit, ape uruik kecek urang wah. Ah, mandanga lo lah kecek Udin. Badanga. Indak bana surang sen doh. Jadi di ma barajanyo? Yo ikolah, ha. Ah, bisuak ko paralu bawa buyuang kamari. Iyo, Mak. Ha, bawa buyuang kamari. Karano giko, kalau ndak dibawa buyuang baraja, kok masuak lubang urang buto, indak urang buto nan salah doh. Nan salah urang nan mancaliak mampadiakan urang buto tadi masuak lubang. Ha, tu lah jaleh urang tu buto tu masuak lubang tu bagalak-galakan di awak. Ah, kalah lah sudah awaknyo tu. Iyo, Mak. Alah, tabayang di Ujang tu? Mak. Ha, ko lah kaleperan-kaleperan muncuang mak tadi, antah Ujang, antah Udin, antah ulang-ulang, saya baco tadi gitu. Ha, jadi bisuak itu lah, Jang. Ujang japuik si buyuang tu. Bok kamari, Mak. Bok kamari. Alah sampai di siko, mudah-mudahan kok lai namuahnyo ditunjuak ajai, ah, ngarati lah nyo. Ah, sahinggo ndak diari-ari ajo Ujang lai doh. Iyo. Batua, paralu bana untuak si Buyuang Atuang tu, Mak. Yo, ndak mulo model itu. Ah, tu ndak pakai lo kato nan ampek. Sakik ati juo, ndak mulo doh. Pakai lo raso jo pareso. Batua. Walaupun nanti sesuatu tentu ditunjuk aja juo.